Teman-teman yang sering kesepian sampai mempengaruhi emosi. Saya pasti telah banyak cara yang anda cuba untuk mengatasi masalah ini. Betul tak? Macam mana saya tahu? Sebab dulu saya pun macam tu. Saya tak suka menyendiri. So, macam-macamlah yang dah saya cuba untuk tidak lagi sepi. Tapi in the end, tetap sepi. Lama-kelamaan, setelah bertahun-tahun berjuang melawan kesepian, barulah saya faham macam mana cara yang lebih mudah untuk tidak lagi sepi. Caranya adalah dengan menjadikan kesepian itu teman, bukannya lawan. Kalau anda nak tahu macam mana caranya untuk berteman dengan kesepian, nah inilah caranya. Dalam hidup ini, segala sesuatu itu berlaku hanya dengan takdir Allah, termasuklah kesepian yang sedang dialami. Kalau kita tak nak terus tersiksa dengan kesepian, takdir itu perlu kita terima. Jangan protes, jangan marah, jangan buruk sangka dengan Allah. Selagi kita tak terima, selagi itulah kita akan stres. Tapi bila kita mula terima, mula redha dengan takdir Allah, ketika itulah hati akan mula tenang. Sebenarnya kan, tak ada sebab untuk kita nak protes ke, nak marah ke atau nak buruk sangka dengan Allah. Sebab kita pun tak tahu apa yang baik untuk kita. Kadang-kadang kita sukakan sesuatu, tapi ia tak baik bagi kita. Kadang-kadang kita tak sukakan sesuatu, tapi ia sebenarnya baik bagi kita. Kita tak tahu apa yang baik bagi kita. Yang tahu apa yang baik bagi kita hanya Allah. Okey, berbalik kepada part bila hati dah mula tenang tadi. Apa lagi yang perlu dilakukan? Gunakan masa yang ada sebaiknya. Gunakan masa dan kesempatan yang ada untuk fokus melakukan perkara-perkara yang positif, bermanfaat dan yang anda suka. Ada tak sesuatu yang anda ingin capai dalam hidup ini? Buat perancangan dan kemudian gunakan masa yang ada untuk mengatur langkah bagi mencapai tujuan itu. Bila anda dah mula sibuk dengan aktiviti-aktiviti yang bermanfaat, ada seperkara lagi yang perlu dilakukan. Syukuri kesepian ini. Syukuri kerana kesepian ini adalah kesempatan untuk anda lebih dekat dengan Allah. Setiap kepahitan yang kita lalui dalam hidup ini, memang ada hikmah di sebaliknya. Allah datangkan masalah dalam hidup kita supaya kita datang dekat padanya. So, gunakanlah kesepian ini untuk lebih banyak berkomunikasi dengan Allah, khususnya di sepertiga malam yang akhir. Di waktu-waktu lain, perbanyakkan zikrullah sebab hati kita ni dia akan jadi tenang hanya dengan mengingat Allah. Bila dah tenang, kesepian ini akan beransur-ansur hilang. Kalau boleh saya sarankan, semasa kita sendiri dan sepi, jauhkan handphone dan bersahabatlah dengan Al-Quran. Pernah tak anda baca terjemahan Al-Quran dari mula hingga akhir? Kalau belum, inilah masanya. Jangan terkejut kalau di halaman Al-Quran yang anda buka tu, anda terbaca ayat yang sangat sesuai dengan situasi anda. Itulah istimewanya Al-Quran. Hanya Allah yang Maha tahu apa yang kita benar-benar perlukan saat ini. Okey teman-teman, semoga secepis pengalaman ini dapat membantu anda. Kalau video ini bermanfaat, please share it with others ya. Biar kita ramai-ramai masuk syurga berkat sabarnya menghadapi ujian yang Allah telah takdirkan. Terima kasih. Assalamualaikum.